Hadirin para rabu rahimakumullah. Mangkèn dâpa' ka bulân Molod, ngghi. Bulân lahirra Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sè ka'dimma neng bulân ka'dinto aslina bulân Rabiul Awal ka'dinto bânnè bulân sè molja. Bulân Rabiul Awal ka'dinto ta' diperhitungkan bi' ommat Islam sabellunna. Tapè saamponna Kanjeng Nabi lahir neng è bulân Rabiul Awal, maka Rabiul Awal dhâddhi bulân sè molja sabâb Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Neng è bulân Rabiul Awal ka'dinto ampon èjellassaghi neng kètab-kètab, kètab Allah sè ètoronnaghi dâ' para nabbhi, kètab Taurat, kètab Zabur, kètab Injil, bân sadhâjâ kètab-kètab, mushaf-mushaf sè ètoronnaghi dâ' para nabbhi nèka ampon èjellassaghi jhâ' bhâkal bâdâ'â nabbhi, èngghi panèka Nabi Muhammad. Nabi akhir zaman, nabi sè palèng molja, makhlukka Allah Ta'ala sè palèng molja, èngghi panèka nyamana Ahmad otabâ Muhammad, nèka bhâkal lahir ghu'-lagghu' neng è bulân Rabiul Awal. Bân para nabi-nabi nèka sadhâjâ molaè lambâ' nèka dâri orèng Yahudi, dâri Bani Isra'il. Molaè dâri sadhâjâ, Nabi Sulaiman, Nabi Musa, Nabi Ibrahim, Nabi Ishak, Nabi Lut, Nabi Ismail, sampè' Nabi Isa nèka dâri keturunan Bani Isra'il, dâri orèng Yahudi. Dhâddhi, orèng Yahudi nèka beranggapan bahwa Nabi Muhammad sè bhâkal lahir nèka dâri orèng Yahudi. Mangkana orèng Yahudi sampè' mangkèn nèka ta' ghellem maso' Islam. Karna napa? Karna nganggep orèng Yahudi nèka nganggep manossa palèng molja. Anapa ma' arassa palèng molja? Polana nabi-nabi sadhâjâ nèka dâri orèng Yahudi. La, ketika èjellassaghi neng kitab Taurat, kitab Injil, kitab Zabur, bahwa nabi sè bhâkal lahir sè palèng molja nèka adalah Nabi Muhammad otabâ Nabi Ahmad, lahir neng è Hejaz, Mekkah bân Madinah nèka lambâ' ènyamaè Hejaz. Maka orèng Yahudi nèka dâri Palestina, dâri Yaman, eksodus. Napa eksodus nèka? Entar, entara pinda ka Madinah. Entara pinda ka Madinah dengan maksod mè' pola dhâggi' sè lahir sè bhâkal dhâddhi nabi nèka mè' pola dhâri katoronan Yahudi nèka. Nah, dhâddhi mangkat ka Madinah. Bânnya' neng Madinah nèka orèng Yahudi. Bâdâ 15 suku, kabilah. Bâdâ kabilah Bani Nadir, Bani Qainuqa, Bani Quraidah. Nèka sadhâjâ orèng-orèng Yahudi. La neng kitab Injil, kitab Taurat èjellassaghi jhâ' bhâkal lahir neng taon ghâjâ, bulân nèka, malem nèka. Ciri-cirina malem lahir nèka bhâkal bâdâ bintang. Bâdâ bintang rajâ toron. Neng kitab Taurat nèka èsebbhuttaghi nyamana bintang Ahmad, nyamana. La, ketika dâpa' dâ' ka ciri-ciri tatengnger bhâkal lahir Kanjeng Nabi nèka, orèng Yahudi pas arassa. Bâdâ bintang toron, rajâ, bintang Ahmad, saarè satèya lahir, Nabi sè molja satèya lahir. La nèka orèng Yahudi maso' ka ma-roma, bâgiyân ko-tokona, pembesar-pembesarra maso' ka romana Yahudi, èjâgâi dhâk-dhâk. Sapa sè lahir? Bâdâ sè lahir, bâdâ sè lahir. Bâdâ bhâji' sè lahir satèya. Ternyata sarè, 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 sampè' ratosan roma èkentarè, tadâ' sè lahir, sampè' sobbhu, maka pas ngoca' orèng Yahudi nèka, "Dzahabat nubuwwatu Bani Israil." Berarti molaè satèya, nabi sè akhir zaman jârèya bânnè dâri Bani Israil, bânnè dâri orèng Yahudi. Ternyata napa? Malem ghâpanèka jhughân neng è Mekkah, lahirlah Kanjeng Nabi Muhammad dari seorang ibu bernama Aminah. Tèra' panèka peddhâng. Dhâddhi, è bâktona Kanjeng Nabi lahir panèka peddhâng ka seluruh alam. Allah Ta'ala adhâbu ka Malaèkat Ridwan, malaèkat sè ajâgâ sowarghâ, "Hè Ridwan," dhâbuna Allah, "kabâlâ ka bidadari sè bâdâ è sowarghâ, soro toron ka bhumè, soro toron ka dhunnya, kaangghuy apa? Kaangghuy abhârengngè Siti Aminah, bân kaangghuy nyambut lahèrra Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam." Dhâddhi bidadari toron kabbhi è sowarghâ panèka. Bidadari toron. Adhâbu ka Malaèkat Jibril, "Jibril, kabâlâ ka malaèkat kabbhi neng langngè', seluruh lapisan langngè'. Langngè' kapèng sèttong, kapèng duwâ', sampè' kapèng pètto', malaèkat soro toron kabbhi. Soro toron menyambut, berbaris menyambut lahèrra Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam." Tèra', tèra'. Bâdâ kejadian, di antara kejadian sè sangat penting, èngghi panèka jin, onèng jin, ghi? Bâdâ sè onèng ka jin? Jin nèka lambâ', molaè ghi' zamanna Nabi Sulaiman, nèka biyasa ongghâ ka langngè'. Biyasa ongghâ ka langngè' kaangghuy napa? Nyarè informasi. Mencuri dengar, ca'na rèng mangkèn. Karena neng è attas nèka bâdâ Lauh Mahfud. Lauh Mahfud nèka papan, ca'na sakèng mangkèn layar. Bâdâ layar lèbâr, nèka èssè kejadian-kejadian neng è dhunnya. Dhâddhi, bâdâ orèng nèka, Muhammad, misalnya, sè matè abilâ, bâdâ kabbhi neng nèka. Mon ghering, mon ghering, apa tambâna, bâdâ kabbhi nèka. Sampè' songay, arè sè bânjir bilâ, kemudian sè kiamat, sè kiamat ta' sobung Allah Ta'ala sè onèng masalah kiamat nèka. Kemudian kan pao sè matè bilâ, arè apa, ghenna' kabbhi neng papan nèka. La jin, jin nèka ongghâ ka langngè' kaangghuy nyarè informasi nèka. Terro onènga nasib manossa. Napa tojjhuwânna? Dhâggi' bi' jin pas èkabâlâ ka dhukon. Kan bâdâ dhukon biyasana. Èkabâlâ. La nèka dhukon sè maksod nèka, mon dhukonna bânnè dhukon Islam. Dhukon sè ta' abhâjâng. Kassa' bhârengnga kancana jin. Bâdâ orèng ghering mènta tambâ. Nyoro jin ongghâ ka langngè' cari informasi. Ghi' jhâ' rèng jin, ongghâ, malambâ' jhâman. Ghi' bisa jadi benar, bisa jadi salah. Lalu nèka lambâ'. Tapè zamanna Kanjeng Nabi lahir, sejak Kanjeng Nabi lahir malam Senin tangghâl 12 Rabiul Awal, jin nèka ta' bisa ongghâ polè. Neng surat Jin kan sè èdhâbuwâghi, "Wa anna lamasnas sama'a fawajadnaha muli'at harasan syadidan wa syuhuba." Engko' molaè satèya rèya ta' bisa ongghâ ka langngè', ca'na jin. Ma' kodhu ongghâ nyeddhing bhâi ta' bisa. Arapa? Bâdâ malaèkat sè ajâgâ. Engko' èkottep, èancan bi' malaèkat ta' bisa ongghâ sejak lahèrra Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dhâddhi ta' bisa mangkèn, ghân langngè' kapèng sèttong bhâi ta' bisa, lambâ' bisa ongghâ ka attas jin nèka. Mencuri dengar. Nah, tapè mon dhukon sè Islam, sè ahli ibadah, adâ kan biyasa asholat, bânnè jin khaddamah, tapè malaèkat. Dan nèka terjadi è bâkto Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam nèka lahir. Nèka bagian dari keistimewaan beliau. Jadi ketika Kanjeng Nabi nèka lahir, nah, lahir sajidan. Wada'al habiba sallallahu alaihi wasallam sajidan syakiran hamidan ka'annahul badru fi tamami. Langsung asojud Kanjeng Nabi, ka'annahul badru, keluar tèra' cahaya. Cahaya. Tèra' nèka, tèra'. Marè asojud nèka bi' Malaèkat Jibril èkèbâ, ètèmong. Èkèbâ ka sadhâjâ alam dhunnya, èpatao. Èkèbâ ka sowarghâ, èkèbâ ka naraka, èkèbâ ka malaèkat-malaèkat è peddhâng jhâ' lakar ngabâlâ jhâ' lakar nabi akhir zaman nèka ampon lahir. Jhâ' rèng mangkèn ètèmang. Mangkana mon ana' lahir nèka ètèmang. Anapa ètèmang? Èpapeddhâng èkabâlâ ka tatangghâ, ngonjhâng tatangghâ, ngonjhâng dhi-bâlâ ètèmang, ngabâlâ jhâ' lakar ana'na lahir. Dhing marè ghâpanèka, kemudian Kanjeng Nabi nèka èkèbâ. Èghibâ bi' kakè'na, embana nyamana Abdul Muttalib, èghibâ ka Ka'bah. Èghibâ ka Ka'bah, maso' ka dâlem Ka'bah, maso' ka dâlem Ka'bah, pas kalowar, orèng bânnya'. Karna bhâji' nèka tèra', mowana nèka tèra' bhâji' nèka. Ètoro' bi' orèng bânnya', toro', ètoro', toro', kalowar dâri Ka'bah, bânnya' orèng atanya, "Sapa nyamana ana'na jârèya?" Bi' engko' ènyamaè Muhammad. Ènyamaè Muhammad. Arapa ma' ènyamaè Muhammad? Engko' berharap kalabân nyama rèya bânnya' bi' orèng èpojhi. Dipuja bi' orèng. Karna Muhammad nèka artèna makhluk sè èpojhi, Muhammad nèka. Bân ternyata ongghuwân Muhammad nèka bânnya' sè èpojhi, èpojhi bi' manossa. Kan bânnya' nyamana orèng Muhammad nèka. Neng Islam sadhunnya mesti bânnya' Muhammad, tapè bânnè Muhammad, Ahmad. Bahkan parappa'na asholat kan kita nyebbhut asmana Nabi Muhammad. Orèng adzan nyebbhut asmana Nabi Muhammad. Aqomat nyebbhut asmana Nabi Muhammad. Kèra kan la dâri Allah Ta'ala kabbhi panèka. La panèka menunjukkan jhâ' lakar Kanjeng Nabi Muhammad nèka ongghu-ongghu lahirra nèka ongghu-ongghu istimewa. Kapan lahir, pas asojud. Kamma bâdâ orèng rembi' bhâji' pas asojud kan tadâ' ghi. Langsung nangis biasana ghi. Kanjeng Nabi nèka langsung asojud. Kemudian ketika Kanjeng Nabi panèka napa? Lo rajâ, semakin dewasa, semakin dewasa, bânnya' kejadian-kejadian mukjizat-mukjizat sè èparèngaghi sareng Allah sè menunjukkan jhâ' lakar Nabi Muhammad nèka ongghu-ongghu nabi. Napa di antarana? Molaè ghi' kènè', Kanjeng Nabi nèka ta' toman panas. Ondhem la kon noro' malolo. Ètoro' ondhem. Al-mudhallal bil ghamamah. Selalu dinaungi oleh ondhem. Ka'emma bhâi. Ka bârâ', ka tèmor bâdâ ondhem è attassa. Mangkana è bâktona Kanjeng Nabi nèka adhâghâng ka naghârâ Syam bân orèng lakè' nyamana Maisarah. Adhâghâng dhin Siti Khadijah. Nèka ondhem noro'. Ondhem noro'. Anèka parlo èkaonèngè jhâ' lakar Maisarah nèka lakè', ghi. Kan neng sejarah kassa' sè abhârengngè Kanjeng Nabi awal juwal adhâghâng ka Syam nèka kan Maisarah. Nèka lakè' nèka, bânnè binè'. Karna Maisarah nèka la mon nyamaè bârâ' lakè'. Dhâddhi ketika mangkat adhâghâng ka Syam, bâdâ pendeta. Pendeta orèng Nasrani. Kasambu' nèka. Dhâddhi, dâri jhâu la ètemmo, aro bâdâ ondhem noro'. Ondhem ajhâlân. Mestè è bâbâna ondhem jârèya bâdâ orèng molja. Ongghuwân dântos, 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 dântos. Dâteng ongghu, tanya'aghi, "Sapa rowa?" "Aro Muhammad." Èolok, ècongngo' kan, è tengngana, napa, è di-budina bâdâ tandhâ kenabian, arè nabi rèya. Karna pendeta nèka onèng neng kitab Injil jelassaghi mon lakar pendeta sè jujur. Jelas arè nabi arè molja, dhuli molè, molè, bahaya tako' èpatè'è rèng Yahudi. Dhâddhi ondhem nèka noro'. Bahkan ka'-bhungka'an, ka'-bhungka'an nèka hormat è ka'dimma Kanjeng Nabi nèka salèbât. Hèwan-hèwan nèka hormat. Karna napa-napa? Karna Kanjeng Nabi nèka makhluk sè palèng molja. Nah, ghi bânnya', tantona neng kitab napa, neng ghellâ' ka baca Simtud Duror kan sejarah. Sejarah Kanjeng Nabi, kemudian neng kitab Bersenji, kitab Dhiyaul Lami' nèka kabbhi sejarah nyerrangaghi tentang Kanjeng Nabi sè mulai lahir sampè' sèdhâna. Sampè' sèdhâna molodhân nèka, orèng amolod ghânèka maca sejarah Kanjeng Nabi. Kemudian terakhir, nèka ghun acarèta'a è bâktona, napa? Bâdâ orèng berusaha kaangghuy ngèco'a jasadda Kanjeng Nabi. Di bâdâna è kobhurân samponna sèdhâ. Nèka bânnya' orèng nèka terro napa? Terro yâ-lèya. Jasadda Kanjeng Nabi nèka èkèco'a bânnya'. Di antarana bâdâ sèttong carèta. Nèka taon 557 Hijriyah. Nèka yang berkuasa neng Madinah nèka nyamana Kerajaan Atabiko Islam, kerajaan Islam nèka. Rajana nèka nyamana Nuruddin. Sèra? Nuruddin. Bâdâ sè anyama Nuruddin, ghi? Raja nèka Nuruddin orèngnga soleh, ahli ibadah raja nèka. Kemudian raja nèka andi' perdana menteri nyamana Malik Syah. Malik Syah jhughân orèng soleh, orèng ahli ibadah nèka. Raja nèka malem asarèn amèmpè. Amèmpè èrabui Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi adhâbu, "Eh, Nuruddin, tolongè engko'," pas bâdâ orèng duwâ'. "Arè tolongè engko' dâri orèng rèya. Orèng rèya bahaya, tolongè engko'," dhâbuna Kanjeng Nabi. Pas ngèdhing raja nèka. Ngèdhing, takerjhât. Bingung. Bingung-bingung, akhèrra pas ngala' wudu, pas asolat. Marè solat, tèdung polè. Tèdung amèmpè polè. Èrabui Kanjeng Nabi, "Nuruddin, tolongè engko' dâri orèng rèya. Arè bahaya, arè tolongè engko'." Dhâbuna lem mèmpè nèka. Mangkana ghulâ tanya pola bâdâ sè anyama Nuruddin, pola ma' èrabui Kanjeng Nabi dhâggi' pola. Nuruddin. Jâgâ polè, takerjhât. Ngala' wudu, asolat, tèdung sampè' tello kalè, èrabui Kanjeng Nabi polè. Akhèrra ngoca', "Aduh, arèya ta' bisa tèdung polè engko', arèya berarti gawat rèya." Tengnga malem ngonè'è Perdana Menteri sè anyama Malik Syah panèka. Dâteng Perdana Menteri acarèta. Acarèta, acarèta, acarèta. Oh, mon sanèka torè mangkèn, malem mangkèn langsung mangkat ka Madinah. Nèka berarti kejadian sè bahaya, kejadian luar biasa nèka. Dâ' remma carana mangkat. Mangkat ngèbâ pasukan sekitar 50 orèng, ngèbâ lè-ollè. Ngèbâ korma, gandum, napa, berrâs kabbhi ngèbâ mangkat. Tengnga malem ta' sobbhu nèka. Mangkat perjalanan sekitar 20 arè, dâpa' ka Madinah, langsung asolat neng Masjid Nabawi, asolat neng Raudhah. Tèng marè asolat pas bingung. Apa sè èkalako arèya? Sè duwâ' nèka raja bân Perdana Menteri. Akhèrra Perdana Menteri andi' ide. Marèna ghulâ berri' pengumuman. Sobbhu, berri' pengumuman marèna, marè dhuhur, kabâlâ ka orèng Madinah kabbhi, penduduk Madinah, aberjemaah ka masjid. Raja ngèbâ lè-ollè. Raja penduduk èberri' lè-ollè, tapè usaha kala' dhibi', ta' bisa èbâkkèlè. Yang maksudnya kan ma' lè tao. Ngala' raja mon bâdâ mowan orèng sè padâ bân mèmpè kan nèka berarti. Ngala' berri', ngala' dhibi', ngala'. Sampè' aratosan orèng neng è Madinah sè ngala' lè-ollè tadâ', tadâ' sè padâ. Atanya sè, "Kadhi napa raja?" "Bâdâ." "Tadâ'." Bingung. Dâ' remma carana rèya. Torè polè lagghu' sobbhu. Aberri' pengumuman polè, marè Isya. Lagghu' marè sobbhu, warga Madinah ngala' lè-ollè ka masjid. Ta' ollè bâkkèlè, sè ghering, sè towa, na'-kana' kèbâ kabbhi. Ta' ollè ngala' dhibi'. Ta' ollè bâkkèlè, usaha ngala' dhibi'. Marè sobbhu, dâteng polè penduduk Madinah, aratosan, bâghi bi' raja, bâghi, bâghi. Èjhelling tong-sèttong, pagghun tadâ' sè padâ. Tadâ' sesuai mèmpè tadâ'. Akhèrra ngoca' sè Perdana Menteri, "Hei penduduk Madinah, pola ghi' bâdâ sè ghi' ta' ngala' lè-ollè, pola ghi' bâdâ. Sobung. Nèka marè kabbhi pon. Sè ghering marè. Sè seppo marè. Sè na'-kana' marè kabbhi, hadir kabbhi." Sossa raja dâ' remma carana, yâ. Coba pèkkèr, pola ghi' bâdâ sè ghi' ta' ngala' lè-ollè. Lè pas bâdâ ngoca', "Bâdâ karè kaduwâ." Nèko, wa. Karè kaduwâ, è dimma satèya? Tapè bânnè orèng Madinah. Nèka enca'na orèng Maroko, orèng Maroko ka'anto nyèwa roma asajârâ, aziarah dâ' astana Kanjeng Nabi. Dimma orèngnga? Nèka orèng ahli ibadah nèka. Nèka orèng soghi. Mon pagi aziarah ka makam Kanjeng Nabi, pas ka makam Baqi. Marè nèka mon malem, apa, bahkan mon bâdâ orèng ta' andi', orèng ta' mampu, èbhânto bi' nèka, orèng soleh, orèng soleh. Enca'na penduduk Madinah. Coba olok, olok, olok. Iyâ, olok èkonè' ka romana. Ternyata raja nèka pas ngoca', "Arowa orèngnga. Persis bân tang mèmpè arowa Kanjeng Nabi èpakon tolongè dâri orèng rowa. Tanya'aghi bi' rajâ, "Bâ'na sapa?" "Kaulâ orèng Maroko." "Arapa adâ'na?" "Kaulâ aziarah. Ollè 2 bulân kaulâ nyèwa roma neng budina masjid." "Arè orèng bhâghus, yâ?" Tanya'aghi bi' rajâ ka orèng Madinah. "Èngghi, ka'dinto orèng bhâghus, orèng soleh." Bingung sè rajâ bân anu sajân bingung, "Dâ' remma rè, jâ?" Akhèrra, "Mayu ko' terro tao romana." Noro' ka romana. Ka romana orèng sè kaduwâ nèka. Orèng noro' kabbhi, noro' bunte'. Curiga, bâdâ apa sanèka? Dâpa' ka romana, bukka' roma. Tadâ' sè aneh. Biyasa. Bahkan bânnya' kitab-kitab, bânnya' tasbih. Kemudian orèng ahli ibadah nèka cora. Sajân bingung rajâ, "Dâ' remma rè," ca'èpon rajâ. Kemudian, ta' sengaja rajâ nèka maso' ka dâpor. Maso' ka dâpor, maso' ka kamar, pas mokka' lama' rajâ nèka. Lama' èbukka' pas bâdâ lobâng rajâ. Lobâng rajâ, rajâ, napa, manggil prajurit, "Ya, dinna' coba maso' bâ'na ka lobâng rè." Maso' prajurit kaduwâ, ternyata loros ka astana Kanjeng Nabi. Menurut perkiraan, 2 malem aghi', 2 hari lagi, dâpa' nèka ka makam nèka. Artinya, jhâ' kèng rajâ nèka lambat ta' dhuli mangkat. Secara akal, dâpa' kalèyan sè èkalè panèka. Akhèrra napa? Akhèrra èpanggil sè kaduwâ. "Bâ'na sapa, bâ'na?" "Ta' ngako, bhunten, kaulâ orèng dâri Maroko, bhunten." Ètokol. Kèbâ ka lapangan, kèbâ ka lapangan, ètokol bi' prajurit, tokol, tokol. Ta' ngako pagghun. Tokol, tokol èpatè'ana, pas ngako, jhâ' lakar, "Kaulâ nèka orèng Nasrani dâri Maroko. Kerja sama bân Yahudi kaangghuy mèndhâ ngallè jasadda Kanjeng Nabi, kaangghuy ngèco' jasadda Kanjeng Nabi panèka." Menurut perkiraan, 2 arè aghi', 2 arè aghi' nèka èkennèng jasad panèka. Arè èokom èpatè'è orèng nèka. Walhasil, dâri carèta panèka, kita bisa ngambil hikmah bahwa Kanjeng Nabi nèka sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala nèka èjâgâ, èjâgâ mulai dâri ghi' odi' sampè' ka sèdhâna. Bahkan Kanjeng Nabi nèka, napa? Mon asarèn ghun socana sè asarèn. Ainuhu niyam wa qalbuhu qiyam. Socana asarèn, atèna ta' asarèn. Nèka Kanjeng Nabi. Bân Kanjeng Nabi nèka pagghun selalu senantiasa mèkkèr ommaddhâ. Mèkkèr ommaddhâ. Sampè' sè sèdhâ'â nèka, sè sèdhâ'â nèka ommaddhâ sè èpèkkèr. Bânnya' riwayat, bânnya' riwayat, bânnya' hadis bermacam-macam sè anerrangngaghi è bâktona Kanjeng Nabi sèdhâ'â panèka. Kanjeng Nabi sèdhâ'â nèka ketika songkan, panas, Kanjeng Nabi songkan panas. Sampè' nyadhiyâ bak, bak pètto' sè èssè aèng. Sè, napa? Sè èlappaghi. Dârin-dârin panas. Nèka Kanjeng Nabi ghi' songkan panas. Dhâddhi wajar manossa nèka songkan, èuji bi' Allah Ta'ala. Lha ketika la para' sèdhâ'â, ca'èpon, neng sèttong riwayat panèka, bâdâ tamoy. Ngolok salam, "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." Adhâbu ka Siti Fatimah, ka pottrana Fatimah, "Wa' bâdâ tamoy. Coba kentarè. Sapa rowa?" Entar Siti Fatimah keluar, "Sèra sampèyan?" "Kaulâ tor apangghi bân Kanjeng Nabi." "Oh, ta' bisa. Abah, Kanjeng Nabi mangkèn parappa'na songkan ta' bisa mangghi'i tamoy." Abâli, mator, "Sapa Fatimah?" "Ta' onèng, korang onèng, kacora orèng asing, potè, ghântheng, ro'om." "Dâ'emma satèya?" "Abâli." "Arapa ma' abâli?" "Bi' kaulâ èkabâlâ jhâ' panjhennengngan songkan ta' bisa mangghi'i tamoy." "Apa bâ'na ta' tao, Fatimah, sapa tamoy rowa?" "Bhunten, ta' onèng." "Arowa malaèkat maot." Lha kapan ngèdhing, mèreng Siti Fatimah jhâ' malaèkat maot, pas langsung molar. Molar, molar. Akhèrra menurut riwayat panèka, èpakon konè'è, Èolok, èpakonè'a, èdhikanè polè pas dâteng malaèkat maot panèka. Adhâbu, "Ya Rasulullah, mangkèn panjhennengngan nèka dâpa' ka bâgiyânna ajhâl, dâpa' ka bâgiyânna sèdhâ. Salam dari Allah Ta'ala, manabi panjhennengngan kasokan, ècabut mangkèn. Karna dâpa' ka bâgiyânna ècabut. Kèng mon ta' kasokan, èondur." Nèka Kanjeng Nabi. Mon pas kaulâ bân sampèyan patabâr, dhuli polè. Mon parlo jhâ' pamatè kan sènèng. Lah nèka, iyâ dinah mon la dâpa' mayu. Kèntok lekkas, ghi' ècabut coba marèksanè. Dimma Jibril ma' tadâ'? Dimma Jibril ma' tadâ'? Jibril ngambâ' ajunan, Ghustè, ngambâ' è sowarghâ. Apa Jibril ta' terro ka engko', Jibril ta' kerrong ka sèngko', Jibril, rowa? Apa ta' terro ngatèla engko' terakhir kalinya? Ya, bâdâ sèttong riwayat nèka adhâbuwâghi, maka Jibril toron panèka. Toron laonan, adhâbu, ècabut nèka adhâbu. Laonan malaèkat, èngghi kanto pon èpalaona. Ètajâ' ca'èpon. Ketika ètajâ', nyabâ panèka aserro, "Adhu, pabâli polè Kanjeng Nabi." Nah, è bâktona ècabut panèka, malaèkat Jibril melengos. Melengos. Ta' tolè Kanjeng Nabi, ta' nèng Kanjeng Nabi, melengos. Èdhâbuwi, "Arapa Jibril ma' melengos bâ'na? Bâ'na ta' terro ajhâlinga engko', iyâ?" "Adhu, bhunten, Ghustè, kèng ta' tèghâ." Jâwâbhânna ta' tèghâ. Cabut polè. Cabut. Dâpa' ghân ka'anto. Aserro. "Adhu, ma' sakè' nga' rèya malaèkat. Arè la parèng laon, iyâ?" "Èngghi." "Bâdâ remma tang ommat, iyâ, ghu' la nèka Kanjeng Nabi." Ghi' mèkkèr ommat, dâlem kabâdâ'ân napa? Sakè' nyabâ ècabut, ghi' mèkkèr ommat. La mara, saparona sakè' nyabâ rè tang ommat bâgi ka sèngko', dhâbuna Kanjeng Nabi. Nèka dâri nèserra dâ' ka ommat. Di ommat, sè èsebbhut ommat, ècabut sampè' tello kalè ca'èpon. Ècabut, ècabut, èlaonè. Baru Kanjeng Nabi nèka pas sèdhâ. Artèna napa? Dâlem kabâdâ'ân enga' panèka, dâlem kabâdâ'ân ajhâl ècabut, Kanjeng Nabi nèka ghi' mèkkèr ommat. Dan kaulâ bân panjhennengngan sè èpèkkèrè bi' Kanjeng Nabi. Maka sudah selayaknya, sudah sepantasnya ommaddhâ dan kaulâ bân panjhennengngan panèka senantiasa ajhâlannaghi sunnah-sunnahnya. Ponapa sè èpakon, ponapa sè èparènta bi' Kanjeng Nabi, ghi sudah selayaknya èlakonè. Karna pasèra polè sè ngalakona sunnah-sunnah Kanjeng Nabi mon bânnè ommaddhâ. Hadirin hadirat rahimakumullah. Sakènto sakadâr ponapa sè bisa kaulâ atorraghi mènangka pangajiân rutin è malem mangkèn. Samoghâ kalabân sholawat, kalabân pangajiân è malem mangkèn, dan kaulâ bân panjhennengngan sadhâjâ bân keluarga kita, samoghâ èako sebagai ommaddhâ, bisa ngaollè syafa'addhâ, bisa along-polong è sowarghâna Allah Subhanahu wa Ta'ala. على هذه النية وكل نية صالحة. الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.